Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, kiyá yó onora hotá fúni zo, onorar hañsé añí aijja bicí zoruri hotá hoiyum, ziyán ze hotágan niki, ze hotágan mane ki añárar fura Rohingyar gura fuain zindigi borbad gorí. Onora añára hoit fari né, añárar fuain gura gara masum bacca ókkol zindigi borbad gorí diyan. Aijja añára Rohingya refugee ói buli, añárar fuain dóre fottí ekkán opportunity ttún, lekáfora ttún, tarár decór bála zindigi ttún mahrum ónnan, yián hone añára Rohingya ói de yiánor sáda niki? Te añárar decíl, añárar fuain dóre fanná farabolla añára beca beci añára nizor nize añárattú kucíc gora foribó. Te añí onora hás gorí hoitó saidde, añárar fuain dór zindigi añára borbad no di, añárar fuain dóre zeddúr fari heddúr, añára fottí ekkán lain torika tuwa sai baade añárar fuain dóre fanná farabolla kucíc gorí. Toi bái, añí onoráre ahéri hotá hoitó somodde, uggwá maincóre genocide gora hoó de yián bicí dhoóñr hotá noó. Yáttu aró boro genocide ki óit fare ni? Uggwá zatore elómottú mahrum goron hoó de yián yáttu aró boro ekkán genocide. Kiyólla, ze zeddúr fare eddúr górot faro, mastor dórit faro, tuitionot faro, endilla private foraiyóre, onorá gura gura fuaindóre meherbani gorí elómdar banaibólla kucíc goró. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añár báiye ziyán niki hotá hoiyé, tóile yián cúdu báiyor hoóibolla daitto noó. Añára fottí ek dhoóñr así de yíanor daitto, ar bafmar, ar murubbi ókkolor, zedún niki cíkka di fare endilla manúic asé, yían bekkúnor. Ar añárar fuain ókkol rasta gaçá bekkún kélai kélai táker. Kiyólla buli hoilé, añárattú nosiyot gora nái fuaindóre, añára fuaindóre yián nogoris, uán nogoris, mane hórafittí mana nogorí. Añára nobuzídde hórafi goillé ki, fua íbar zindigi keén óibo, ar hórafi hoó de yían ki ziníc, añára eéte name zanileyó yíanoré buzí nofari. E hotálla kiyólla buzí nofari hoité gile, añárar mazé elóm hom, añárar zatittú buz hom, añárar zatittú buz hom de hétolla buli añára e ziníccinoré ki gorí nofari, buzí nofari. E bekkún buzíbolla añárattú bála gorí añárar fuaindóre cíkka diya foribó. Añára zará forár, yíanoré tará tuwajju diya foribó. Toi baade na añárar fuain ki gorit faribó? Forofottí uggwá bála buzola manúic bonit faribó. Añárar community mazé strong manúic bonibó. Ar añárar community re buzí fare de héndilla añárar ziín niki upcoming generation asé, yíanottú niyolibo. Hétolla buli añára zedún niki dhoóñr así, bafma ókkol así, fuain ókkolóre zedúne cácon gorit faribó, zedúne cácita gorit faribó, e manúic ín bekkúne mili aró solóna ekkán bála fuaindór foribec toiyar gorí. Aññí e ziníccán loi aró razi, onorá ki razi né yían loi?